Untuk pengangkatan ekor pesawat ini, memang proses evakuasi ini menggunakan 7 lifting bags, namun juga nantinya akan digunakan crane ataupun mesin pengangkut, dan ini nantinya juga akan dilakukan oleh para dari TNI, para anggota TNI ini untuk mendekatkan ekor pesawat ini ke badan kapal. Dan selanjutnya untuk informasi terkini terkait proses pengangkatan ekor AirAsia, kita sudah terhubung dengan rekan kami yang berada di sana, Gomer Hutasoid. Gomer, silahkan. Bagaimana informasi terkini pandangan mata dari KRI Banda Aceh? Iya, dan saat ini posisi dari ekor pesawat AirAsia KJ850 saat ini masih terus dalam proses penarikan menggunakan kren dari kapal Cresonic. Nantinya berdasarkan rencana yang kami dapatkan informasi dari Panglima TNI Jenderal Muldoko, nantinya bangkai kapal berupa ekor ini akan tarik ke arah lambung kanan dari kapal Cresonic, dirapatkan, dan kemudian nanti selanjutnya tim penyelam gabungan TNI Angkatan Laut akan melakukan pencarian kotak hitam di badan kapal melalui bawah air. Rencana ini sengaja dilakukan karena agar kondisi bangkai kapal yang berupa ekor ini tidak mengikuti arus dan lebih mudah dalam proses melakukan pencarian di bawah air. Selanjutnya juga tim gabungan TNI Angkatan Laut ini yang terdiri dari 4 divisi, yaitu di Selamber, kemudian Kopaska, ada juga Denjaka, dan juga tim penyelam dari Angkatan Laut sendiri melakukan terus evakuasi pencarian. Dan saat ini dapat Anda saksikan di layar kaca dengan keadaan cuaca ombak yang cukup tinggi 4-5, sekitar kekuatan yang cukup kuat, sehingga proses penarikan saat ini cukup menghalangi proses penarikan baik dari pasukan penyelam sendiri maupun juga tim penyelam dari kapal dari Cresonic milik SKK Gas. Dan saat ini sendiri bisa kami gambarkan masing-masing dari tim penyelam juga terus melakukan penjagaan agar posisi dari ekor pesawat bisa tetap terjaga agar tidak terbawa arus atau gelombang yang kuat. Saat ini juga cuaca memang terlihat tampak cerah, akan tetapi gelombang dan juga angin cukup terasa keras. Bahkan kami, para awak media yang berada di atas kapal KRI Banda Aceh sendiri saat ini ikut bergoyang terumbang ambing dengan ombak yang cukup besar. Dan ini pun bisa sangat mempersulit sekali proses penarikan dari pesawat yang merupakan ekor pesawat AirAsia KJ850. Dan di sana kami bisa saksikan juga ekor sendiri saat ini masih terlihat cukup tarik-menarik. Tadi kami sempat melihat cukup dekat dengan kapal Cresonic, namun sekarang terlihat agak mengulur terjauh, semakin menjauh. Artinya mungkin kuatnya gelombang yang berada saat ini memang cukup mempersulit penarikan, pemirsa. Dan selain itu juga kapal dari Cresonic sendiri juga saat ini masih terus mengupayakan. Tim yang berada di atas kapal Cresonic kami dapat saksikan, di mana mereka terus melakukan upaya untuk penarikan agar masing-masing penyelam dan juga koordinasi dengan tali yang terkait bisa kuat dan tidak terputus. Demikian, Winda. Ya, Gomer, apakah ada informasi berapa penyelam yang diturunkan ataupun kru yang diturunkan dalam proses ini? Ya, tadi kami sempat mengkonfirmasi awal di mana tim penyelam gabungan TNI Angkatan Laut ini yang sudah beroperasi sejak pukul 5 pagi tadi sudah melakukan persiapan dan melakukan penyelaman pada pukul 6:02, di mana kami melihat tadi pagi sekitar 17 tim penyelam sudah melakukan persiapan. Dan kemudian ditambah berikutnya. Dan jika Anda dapat saksikan di layar kaca Anda saat ini, ujung ekor pesawat, bagian badan ekor pesawat terlihat sudah tampak begitu di permukaan. Ada tulisan dengan alfabet A, di mana memang terlihat sekali jelas. Namun sekarang
agak tenggelam kembali karena kondisi gelombang cukup kuat. Dan kembali dengan informasi awal di mana tim penyelam gabungan yang berawal dari 17 akhirnya ditambah dan terus bertambah karena emang keadaan arus di bawah laut dan juga gelombang yang cukup tinggi agar bisa memperkuat tim pasukan penyelam agar proses pengangkatan bisa dilakukan dengan cepat, karena mengingat kondisi ini takutnya dikhawatirkan jika terlalu lama berada di bawah air dengan arus bawah laut yang cukup kuat, dikhawatirkan bangkai pesawat berupa ekor ini bisa semakin rapuh. Baik, Demikian, Gomer, ini terlihat di layar kaca ada suatu benda yang muncul namun kadang-kadang tenggelam kembali, ini berwarna merah. Apakah ini bisa dipastikan adalah bagian dari ekor pesawat AirAsia? Baik, Winda dan juga pemirsa, seperti yang tadi Panglima Jenderal Muldoko katakan, ini merupakan penemuan dari tim penyelam gabungan TNI Angkatan Laut, dan ini merupakan bangkai pesawat milik AirAsia QZ8501 yang sudah lama, yang pada tanggal 28 Desember lalu hilang, dan di mana seperti kita ketahui bersama, tim penyelam gabungan TNI Angkatan Laut ini sudah menemukan ekor pesawat ini sejak tanggal 7 Januari. Baik, Dan Gomer, akhirnya ini bisa berhasil kami ingin memastikan kembali sejauh mata Anda memandang, Anda melihat ini di samping lifting bags berwarna oranye ini ada benda berwarna merah. Apakah ini bisa dipastikan adalah bagian dari ekor pesawat AirAsia? Ya, baik Winda dan juga pemirsa, seperti informasi kami dapatkan dari Panglima Jenderal Muldoko sebelumnya bahwa ini merupakan bagian ekor dari pesawat AirAsia QZ8501, dan di mana saat ini dapat Anda saksikan logo berwarna merah ini bisa dikatakan merupakan gambar yang sama jika dicocokkan pada saat tim penyelam melakukan foto pada saat penyelaman di bawah air. Demikian, Winda. Ya, Gomer, yang ingin kami tanyakan sekali lagi, menurut pandangan mata yang Anda lihat sekarang dari KRI Banda Aceh, di samping lifting bags oranye ini ada benda berwarna merah. Apakah betul menurut mata Anda ini adalah ekor pesawat AirAsia? Ini kita melihat ada satu benda berwarna merah begitu, timbul lalu tenggelam, lalu ada sedikit berwarna putih begitu di antara benda berwarna merah ini. Baik, tidak memang benda berwarna merah yang ada di samping floating itu memang merupakan puing-puing atau bagian dari ekor pesawat Indonesia, di mana bertuliskan huruf A merupakan salah satu tulisan itu yang berada di kapal AirAsia yang telah hilang pada tanggal 28 Desember lalu. Dan kami kabarkan sudah lihat saat ini proses evakuasi pengangkatan masih terus dilakukan. Puing-puing berwarna merah ini yang merupakan ekor dari pesawat AirAsia itu terus dijaga oleh tim penyelam gabungan yang terus menjaga menggunakan perahu karet. Ya, baik. Terima kasih laporan Anda, Gomer Hutasoid. Nanti kami akan menghubungi Anda kembali terkait informasi terkini proses dari pengangkatan ekor AirAsia. Dan pemirsa, bersama-sama kami saksikan ini adalah proses pengangkatan dari ekor pesawat AirAsia QZ8501. Bersama-sama kita lihat bahwa ada beberapa kapal selain kapal crane yang paling besar, kita lihat berwarna putih dan oranye itu adalah kapal crane yang nantinya berfungsi untuk mengangkut ekor pesawat dari AirAsia QZ8501, dan ada beberapa kapal ataupun perahu karet yang berfungsi sebagai memantau ataupun mengawal jalannya proses evakuasi ataupun pengangkatan. Lalu di sebelah kanan paling kecil yang kita lihat ini berwarna oranye, ini adalah salah satu lifting bags
dari ketujuh lifting bags yang digunakan para penyelam untuk mengangkat ekor pesawat AirAsia KZ8501. Dan mungkin kita bisa zoom sedikit. Ini tadi kami sempat melihat ada benda berwarna merah begitu di samping lifting bags, dan diperkirakan ini adalah ekor dari pesawat AirAsia KZ8501. Memang ada sedikit warna putih di antara benda berwarna merah ini, dan memang diperkirakan ini adalah ekor dari pesawat AirAsia KZ8501. Memang para penyelam TNI Angkatan Laut ini menurunkan beberapa penyelam ahlinya untuk melakukan proses pengangkatan ekor AirAsia. Namun untuk informasi lebih lengkapnya kita sudah tersambung dengan Panglima TNI Jenderal Muldoko. Pak Panglima, ini kita melihat sama-sama ada benda berwarna merah di samping lifting bags. Apakah ini bisa dikonfirmasi adalah pesawat, bagian dari ekor pesawat AirAsia? Ya, pasti. Itu sudah mulai kelihatan, itu sudah mulai muncul dia. Itu kelihatan, semakin terang ya. Karena ini sudah mulai ditarik ke kapal Gresonix untuk dirapatkan ke bodi kapal ya. Itu sudah mulai kelihatan, Bang. Ya. Ya, jadi betul ya Pak ya, sekali lagi kami ingin konfirmasinya, benda berwarna merah ini diperkirakan ada tulisan putihnya ya Pak ya. Ini adalah ekor pesawat dari AirAsia? Iya, itu ada, kelihatan sangat jelas tulisan AirAsia ya. Baik, apakah nantinya skenario untuk proses pengangkatan ekor AirAsia ini masih akan sama dengan didekatkan ke bodi kapal lalu akan langsung diberangkatkan ke Pangkalan Bun, atau ada perubahan skenario Pak? Ya, skenario yang kita kembangkan adalah ekor pesawat ini kita rapatkan ke bodinya kapal Gresonix. Setelah itu kita ikat lebih kuat sehingga anak-anak nanti akan lebih mudah untuk mencari black box-nya ya. Ya, apakah setelah ekor pesawat AirAsia ini sudah didekatkan ke bodi kapal, fokus pencarian dari black box ini apakah tetap dilakukan di lokasi sebelumnya di mana ekor pesawat ini ditemukan, atau pindah semua ke Pangkalan Bun untuk melihat begitu apa sebenarnya isi dalam ekor pesawat ini? Ya, skenario yang kita kembangkan, kalau nanti kita tempelkan ke bodi pesawat dan anak-anak bisa dengan lingkungan alam yang seperti ini, itu tetap kita lakukan di sini ya. Tetapi kalau nantinya kondisi ini tidak memungkinkan, ombaknya semakin besar, kita akan coba geser ke Pangkalan Bun kapalnya itu dengan membawa ekor pesawat itu. Baik, jadi memang skenario untuk saat ini proses pemeriksaan dari keberadaan black box mungkin akan dilakukan di tempat ini ya Pak ya? Di tengah laut begitu? Harapan kita setelah ekor pesawat ini nempel ke kapal, nanti dari situ akan mudah kita untuk meyakinkan apakah black box masih ada di tempat atau tidak. Ya, siapa saja sebenarnya Pak selain para penyelam yang melakukan proses ini, siapa saja tim yang diturunkan untuk melakukan proses pencarian ataupun identifikasi dari black box pesawat AirAsia ini? Kita dibantu oleh kapal rescue ya dari Basarnas yang Gresonix gitu ya. Itu yang saat ini sedang menggunakan crane untuk menarik ekor pesawat didekatkan ke kapal tersebut. Ya baik Pak, setelah nantinya ekor pesawat ini sudah didekatkan ataupun ditempelkan ke badan kapal, siapa yang nantinya tim akan turun untuk mengidentifikasi ekor pesawat ini? Ya, itu tim kita ya, tim penyelam kita yang akan turun. Karena anak-anak sudah kita tunjukkan posisi black box itu ada di mana di pesawat AirAsia, sudah kita simulasikan. Sehingga anak-anak sebenarnya sudah tahu persis posisinya ada di mana. Tadi maaf, kapal Gresonix itu dari SKK Migas ya. Terima kasih kepada SKK Migas telah membantu kapal Gresonix untuk ikut
bekerja bersama-sama menarik ekor pesawat ini. Halo? Ya, Pak Muldoko, ini kembali kita lihat di layar kami ini ada 2 perahu karet yang dimana dekat sekali dengan lifting bags ataupun ekor pesawat AirAsia ini. Bisa dijelaskan Pak, ini tim dari mana dan apa fungsi mereka dalam proses ini? Oh, ini tim dari penyelam TNI AL ya yang mengawal. Sebenarnya ini mereka membayang-bayangi objek yang sedang ditarik ya. Dia ada yang mengikuti di dalam, apakah talinya masih kuat atau tidak, apakah ada yang terjatuh atau tidak, itu diikutin terus ya. Ya, para penyelam ini apakah hanya berada di atas perahu karet saja yang sama-sama kita lihat atau memang masih ada beberapa penyelam di bawah laut, Pak? Maaf. Ya, Pak Muldoko, apakah para penyelam yang diturunkan ini hanya yang berada di atas perahu karet yang berwarna hitam ini atau memang masih ada para penyelam yang mengawal proses ini dari dasar laut ataupun bawah laut? Oh iya, saat ini sebenarnya sudah tidak, penyelam sudah tidak ada lagi, penyelam sudah tidak ada lagi, semuanya sudah ada di atas. Hanya SR ini hanya membayang-bayangi saja. Kalau terjadi sesuatu mereka sudah bisa melakukan aksi di kemungkinan terburuk. Oke ya, sementara gitu ya. Baik Pak Muldoko, ini adalah bagian pesawat di mana ekor pesawat begitu Pak. Namun apakah ada informasi terkini terkait bagian pesawat yang lain begitu? Ya Pak Muldoko. Ya pemirsa, namun sepertinya komunikasi antara kami dengan Jenderal TNI Muldoko telah terputus, dan itu tadi bersama kami dengar informasi dari Jenderal TNI Muldoko soal proses pengangkatan ekor AirAsia.